Nay, sabidong mo't nay tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Salbag kayaw akabaray kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kita sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita bukyaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimag nga orasyo amin gagayem. Sakbay na kablaawan ken pagyamanan tayo manen dagiti amin na naayat tamang tartarabay iti drama tayo nga unay daytan kaka ken anaraar tinamnama. Manipod iti Triple R Productions isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel ti pakasaritaan ara paulwan. Agrarawat. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Mapantay no bain. Narsan niyo. Wen? Sige. Ay na din show. Da kay lati kuto-kuton iti punsyonan. Aguli magkayman mat nanang. Umay kayong gamiran ta naragragsak mat lang no datay amin ti mapan makipunsyon. Da kayo latan, mabainak. Tunggal lakit ada punsyonan, da kayo ti makit-kita ti tao. Kasano kat ukudemet ti nga bukal a pamilyam. Sana dakas nanang ta adamat awais. Ken ore awan awais, mabarin lat ta ti mapan. Total, saan matlangan da kami ti kastoy. Ado dita. Ay unay daytan kaka, mainay na yun kayo pa'y mat. Ay, mapanday kit din nanang, ta sayang ti oras. Ken tapno makaado tayo. Sige, intayon. Unay daytan. Di mon dil-dilawan din siya o bakit? Kasta lang ti awan makmakan na unay. Awan mo't nga men ti trabaho na. Nagagat ni din siya naira na nga awan trabaho na. Nga men, saan mo ta permanente nagiti masarsarakan na trabaho? Kan marigrigat tayo mat nga raon. Ay, ore marigrigat tayo lakay. Mabainak akong di marangmang iti punsyonan. Ibagadan tupay nga agrarawot tayo. Sapay adu ti managwiyaw at tao. Amumata ni din siya. Sana nagitatin into na rin na. Basta mabsuglakit day ti pamilya na. Mabsug iti punsyonan. No kayat na saan ngagpili-pili ti trabaho. Sirken na aminen tapno mabsug ti pamilya na. Ado, tinalaing agpakan ni ti barangay tayaw. Iso mabsug naman. Ay no ngay awanan ti agpakan. Ay kat, dahitan ti parikaut. Iso nga ron nga ibagbagak nga uray anya ditan at trabaho. Sirken na, tapno saan ngagbisin ti pamilya na. Adda tapay lang, mo't bakit? Kasanod, no matay tanton o di matay damutan. Ay, dahitan kaka. Tata, umay kayong to Ta anibersaryo dananang kentatang. Kasta ka day, balasang ka. Un tata, agkakaruba tayo mat. Iso nga awisan kayo mat Awan. Sige, umay kami tao. Naibaga ko Makamu kayong to na mangibaga kadagiti kamang ti pamilyayo tata. Uy, balasang ka. Agyaman na, kitiawis mo.
Mangan tayo. Datay mo't amin na ni ti sangaw ti lamisaan. Kanalpas mo't ti kararag. Ay, lakay, anya timbay imbagan ni Lina itay. Ayun gayam. Anibersaryo ka na tatang kenanang na intun biyernes. Mapantayon to ka na. Ay, sana parikot na tatatang. Mapantay amin tay supay. Ay, unay daytan din siya. Kababain ti kasta. Kasla day talatan ti as asintaram. Nanang, sana dakes na daawais. Saan to pa dakes na wan awais? Adu di ta ti mapanlata. Ang orino saan na naawais. Ngam adu ti sao itiliklikkudan dagiti mapan. Agasam mo tawan ti awis kalpasan na. Mapan, ken okkoden na ti pamilya na, akas ken ka. Ay nananang, saanan nga uso ti bain-bain itan. Pinuskulanan. Makanday tan. Agin didi ka pailaan. Ayaw na. Matay ka, ano managbabain ka. Anya? Katanyo ngamin, di kinaman nagbabain nyo nanang. Mapantay amin makipaskan. Iti kasta, mabsog tayo. Ayunay daytan kaka. Apay din siyo. Dayta ka di ti goal mo, wano kalat mo iti biyag. Ti makipangpangan iti sa bali a tao. Ay, unay mo daytan nanang. Saan mo ta? Nakadkadlaw mo't ngamen. Aday talatan kas asintaram. Anya, agistorya tayo langan, wano mangan tayo. Ay kamangan tayaw. Unay daytan. Nakait. Anak, mangan kaya mangan tani. Nagaluti makan di talamisaan. Tatang, may kadwan da ito, ya panagalak iti ado. Uray siyak ka daw. Ato tinakan ko. Nasayat na itatap no magsukayaw. Punuan nyo titanyaw. Kauray saan kayo na mangan itong narabi. Uwang tatang. Nene, saan na makatagari ti inayaw. Mamala. Nasayat na ito. Ang busog tayo, ta grasya na ito. Di kaya babain. Ay nawan, din siyo, hindi kayo agbabain. Mangan kayo lata. Makita yaw. Santay ka nung agbabain. Sa mangan tayo mangan. O nadatan. Ayawan kayo Melina. Talaga nagaduti sa gana yaw. Bilibak mo, tinabak ng yaw. Wan, ado. Ngam saan kami mo tabak nang. Ala, mangan kayo laan. Talaga nga daw. Ibalkutak tuman dananang kantatang. Ha? Sige laan. Ada supot ka dita. Dijak mo. Di siyak namin, taduti sa nga ili. Sana ka makabiro ka niti silupin. Mangala kayon ano, ada pagikan nyo. Anak, inta mga nalida baray ti supot. Agisupot tayo ti makan. Napan kailang aruden nakipangan, nagisupot kayo pailaan. Normal na itan nanang. Ngam amok ada kayo laeng tinagisupot. Okay lang nanang. No, di kam nagisupot, di awan ko matinyawid mi akanin yaw. Nabsog kayo kadimot laeng. Permi nanang, namutik-tik tamay. Ay unay daytan kaka. Namutik-tik kayo gayam. Ngam nagadupay latin yawid yaw. Inlak am kayo nga raon. Kan inlak am mimutan ati para bigat may. Ha? Ay unay daytan kaka. Awan san ti rupa mi kinitatang yu arumor no kastalaan. Unay daytan kinaman nagbabain nyo nanang. Nagrigat. No adda makuna tinagpasken. Ken ado ti makuna dagiti tarabitab. Ay, naiso dati dengdenggen nyo awan matay kayaw nanang. Sa bali ti kapanunutam anak. Ay unay daytan kaka. Tatang, nagado ti tao amang mga ni Jayan Dalolo si Mau. Ay, mapantayo Ay, saan awan ti awes. Si Mang Pait jay dua balik bayan akabsat ni Simaw. Ket reunion da amin ngagkakabsat. Kastama iti pampamilyada. Ado ati sagana no kasta? Pudno na ita. Ngam saan damot ang nagsagana para ti karuba. Nakasara nga raw tigit da. Sigod ba ta nakasara? Mabalin ti tumuktok itigit da tatang. Ay, eday tati Dior aramidon din siya. Kababain launay.
Saan da kamo tapatayan nanang? Ni neneng ti umawag tapno lukatan da tigay. Mala, mapantayon anak. Ayaban nyo ni nanang yaw. Ay saan din siya takababain? Tapni bagaken ka, adon ti mangmangeg kuditat kontra kada kayo. Siyak ti mababain. Anya nga iti bagbagada nanang? Nagpuskol ka no tarupam. Okay lang. Ore na puskol ta, taraki mo. Apay awan ti mariknam anak. May amlita da tarik na ditan. Basta dalakid ya gito di ti makan. Agawis pari ti makan. Kanda dumapay agrasya. Saan tayo nga trasan? Tidakes nga ron ke awan mo ti awes. Manaktak kayo nanang. Ala ubeng, intayon. Ayunay daytan kaka. Lolo Simao! Umay kami man! Apay nga tadi da mangitaltalag. Itay tayo pa ngagpukpuk kaw dito yung gate da. Lolo Simao! Luptan yung tigay. Siyak ti gwardya. Kat adabilin tinagpaskay na damagag pa no sino kayo. Ay, amulak dito yung si Bubo Kalabarangay may. Siyak ni din siya. Si Kagayam ti din siya. Blacklisted kamat din siya. Anya blacklisted kay bagbagammat. Dahita nagan ti mawala sa marag ni daw. Kadwam kali ti pamilyam. Wana, kompleto kamay. Isa lukatan yung tigay. Amok ti tata si Mau. Ang gamit kayo. Sakbaya may babayin ka dito. Nakapaskel tinagan mo. Anida kay pastriken. Agrarawat kayo pamilya. May babayin ka lang. Anya? Kan may isa. Exclusive lang. Para karagiti agkakapsat kan ti pamilya da. Awan na ilalaw. Disin ti amin tiyadda ditoy. Awan tulisan kas kada agrarawad ditoy. Anya? Ay, unay tetan kaka. Kasta, ti ko na ti lalaki itigit da si Mo. Wala nang. Guard ka no? Ay, imbag ta saan ka narunaw itibain. Ha? Di nakmat amo na ya guard. Kasanaw dagiti makamamukan ka. Anya laangan nga iti makunada. Isuda mo't la sa nga pamilya. Oray, amumutan ti dila ti tao. Naparpartakpay ngem gayang. Unay tetan nanang. Isu nga idyamon ti pasken kada ponsyon. Injakon no awan. Ngam no adalata. Nang rona pa no adamat awis. Apay kiti na paayak na itang awis. Go, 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 nanang. Anya? Awis na itan. Jak mabalin na paayon ti awis. Tadi dakmat awisan na mapanagtakaw. Wano tayo kunada nga agbataw. Di ngay may parita droga. Ayunay daytan anak ko. Talaga ka di nga awan mariknam. Apa nagbaen? Ay nanang. Bay amta, bain-bain dita. Urayom ka di pay laeng aprang kaenda ka iti sangwanan ti publiko. Asika ket agrarawot agraman pamilyam. Awan makaiturad nga kasta nanang. Napasama kan. Hindi ka pay lamangirnad. Kurang ka di pay dayjay apan nakay babain mo. Ayunay daytan kaka. Naimitay ti panagsasaw dagiti tao. Apay ayalakay. Sarsaritaan tan ni Densyaw kan ti pamilyana. Ni Densyo kano ti are kan koto-koto iti pasken kan punsyonan. Ayunay daytan kaka. Kababain launay. Kasaritak man ni Densyaw. Masapul nga isardingnan na itanga aramid. Tangamin, maawanan ti bain kan panagraam ti tao kan kuana. Alawon ka sa ritam nga road. Tano siyak, ikalintugan na mo tinagalas nga aramid na. May raman paikid din ti tao nga wanay dayaw na no kasta. Ayunay daytan. Agpraktikalak lang matatang, nanang. Ay pengaminaya, takasta kayo. Praning kayo unay. Anya, da kami pa yan ti babalawam. Amoyo nanang. Saan kumot nga ipilit ti bagi ka mapandi itipaskan kat no ditak kayat? Impilit mo nga ron ti bagay mitipasken da si mo. Ang umawan na aramidam ta nakasiratigit da. Kasjay lang da dyan nanang.
No didak kayat, okay lang. Awan parikot. Day takit din, ti sangitak no paglidayak. Ay awan na, matayak No stressak ti bagik iti sao-sao iti tarabitab. Bayam nga isura ti matay nga agtarabitab. Ah, unay daytan kaka. Apo unay yan a kinapuskol. Diyak may ladawan. Unay mo daytan. Amang ano da kayon ti matalimo daw iti bain nanang. Awan na talaga ti may bagak. Talaga asya kung ti matalimu daw, anak. Unay daytan bakit? Dayta man ti bagayo, tatang. No panawon ti rigat, ag praktikal ti tao. Kumontra kami, iti saan nga umno a prinsipyam din siyaw. Dayta mapan makikakaan. Koreksyon, tatang. Sana ka basta mapan makikaan, no didak kayat makikaan ka na kwada. Ngam no yawis na ti makan kanyak. Go, awan dakas na. Adamat dagiti paglintagan anas ka na supringan. Kas iti dayta. Dayta prinsipyam ang mapanlat mangan na daawais. Ay una tatang. Saan laki di ang mapan manggulawan no mangkibor iti panganan. Nasaya dayta. Agam amok tatang. Adamat nakam ko. Amok ti dakas kan saan. Matlagayam. Saan tayo kaya pagbalinan na parikaw ti saan mataparikaw. Ti kababain. No maaman nyo. Napanak nag-hold up. Wano nagtakaw. Wano nang ramas. Wano nagdroga. Ay ulay daytan kaka. Para kanyak akit karaman nitan ti kinatulisan. Iti malamot. Iti paskay. Kas ka na punsyonan. Para kanyak. Aring na nagtulisan kamutain. Ay unay daytan. Tatang, saan tayo na pagsubangan na itabanag? Di kay madanagan. Diyak to agaramin iti may kaniwas iti paglintagan ti tao kan iti Diyos. Agam mga naklataan na daawais. Ay unay daytan kaka. Kanya-kanyang prinsipyo gagayam. Agam kitaan tayo saan tayo ruaman tay panaglablabas iti amin na banag manimay. Kas kuma iti nalabas kinaawan bain. Ken nalabas kinamanagbabain. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan anapaulwan. Agrarawat. Dito'y programa tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.